Oppo aphone pu ha. Oh, ko ne lahai aphone ot e, ko ne Oppo aphone e. Non ta ne ke jo iPhone jo. No, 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 iPhone ko, oh, ko iPhone 14 Pro Max ko e. Oh, hello baby. Oh, nang ke pisi klem ho. Kalang, hem kangmi pha ko. Ih, ko, hijim jim ma ana chai nong hi ko, ih, ko ne hijim ong, ko ne ye. Hem ke, kevit pha ko nang ke. Oh. Chenalo ko ong bini timi ko. Ong bini ti hari di damji pha ko. Oh, nang dun den te. Dunji pha nang ta. Oh, ko ne inglong arit ke arlu sret ong ko, arleng ong ong. Inglong arit ke ne ke arlu mas un elo ne ke inglong ke. Asa bak anta ne ke arlu un elo, arleng ke. Asa bak le ke arlu ta ne, ne ke anos ke chebeng lapu ne ke. Oh, ko arlu sret ong. Ko ne inglong arit ke ne ke. Mepin arit ke ko inglong ave ko sop thoi, thoi sai de yo. Ekdom yo. Ekdom plain jin terong ke. Arleng avepin ko inglong arit dunji pha ko nang ke. Oh. Ko ne arlu, ko inglong arit ke ne ke. 5 minutes later. Ante nangpin ke ancho lo mata. Kopi han lo ancho ke. Henru ahan. Ba ko, kosonsi henru ahan chuning thak thema. Ne hem he. Ne hem ke kai ta ok dolo ne hem ke. Ajo anar lo adap. Kai le an ke chul tin hem ke ok ke dolo ne hem ke. Kai ta ok dolo ne hem ke an chul te. Ei ko. Ko henru ahan le ko chun thak ong ko ne ke chu chi ne ke henru ahan ke ne ke. Ketheklong ma ne ke kasu ke kevang doi lo ne ke henru ahan pulote he. Mas ne henru ahan chu chi. Later. Chonghoi aphone mati ko nang phone he net avedet ti he ekdom nang si he yo. Prok eng lo, kopi aphone lo. Oppo aphone pu ha. Oh, ko ne lahai aphone ot e, ko ne Oppo aphone e. Non ta ne ke jo iPhone jo. Non ta iPhone ko, oh, ko ano ko. Jo iPhone maklang ko dei jo. iPhone to ne phone ke. Ko ano iPhone 14 Pro Max ko yo ne ke. iPhone ne ke. Ba nang ke Oppo phone tha, ko ne he, ne ke lahai Oppo tang ho, Realme tang ho. Lahai ta phone ne ot e, ko ne, ne ke Apple phone. Apple phone, iPhone. Lasonsi ne ke ot lo ko ne ke. Ko lahai Oppo tang ho lahai ne ot e, ko ne. Athema standard ya ne ti lasi. Oh, no, no, lasi no, ne ke, no. Lahai phone ot e lo. iPhone tang ho, arlo pen ke roi ke roi si.